I giorni della merla. E la merla era bianca. Anni fa capitò una volta che per finire il freddo di scorta gennaio rubasse a febbraio tre giorni. Sono da allora i giorni più freddi dell'anno. Con grande affanno la merla così, con i suoi merlotti quei dì, in un camino entrò e tepore trovò. Quando uscì, per la fuliggine nera, la bianca merla restò tutta nera. La merla, se nevicherà, nel camino 40 giorni, fino a marzo resterà. Se bel tempo ci sarà, uscirà il 1° febbraio e presto primavera arriverà.